Tulai mi ho hi, ahoi jong hoi, ahoi lou jong hoi. Ka vet vet le kei hi achulha pen kahi. Nang hoina ding bol lou chu iti bana hoi ding. Min lou le ai jat jat a bol a, chuchu a mi hoi chu. Lou le ai a hoi ho chu, ahoi hi ding. Kei banga angen hoi hoi, ahoi hi chu. Vera, vera, vera. Chun hoi na sa. Hichu ho hoi lou le koi hoi de ding. Chu chu nei vetsah sah ji u. Gongsen um ji. Ai chu nei lou. Aphat le khang ding jia min hoina jong hi ajat jat na sim ta chu me. I mel ahoi a, i insung, i namsung ahoi lou le, i a tong deu. Insung le namsung hi, sem hoi masat pen ding bou. Teren, ipi namai kiti ka ban, sujo jo lou va chu insung namsung na se hin. Amasapen in nang kisim jo le nang aban le adang dang ho chu ngaito ta. Na hoi le chu la. Na sam bon kimet tu thei lou. Kei mai phit lou na ka sei. Nampi namnao thu na sei a chu kisei chu la. Na KG to kitu in thu in sei in kati na chu me. Ipi ham kei KG na ka sei. Na tung ka pu mana chu ki jing ding a na ki ya le. Ipi sei de sei na ma. Adang sei ne o. Palum sam tan ha pi o te. Chi pa ya sam sao le tam tam e. Tan ha do de he. Tan thei bel bel hin lang kitan do le ba pha di ya. Siva atan thei kium da. Ba bi ke na tan thei na long. Tan ha do pio. Am tam be se. Kitan thei nge hi do. Che ta ba che ka la ta. Nang tin cha ban kitan ngap lou a, kei sam che ding nei ti than mu. Ka sam san e ti na ngap lou chu. Sam tan ding chu na chu ti ja da nei. Nei pi sum mu na di ba hi ya, chu ti than na hi. Bukung pin nan jep na ve. Thi mo. Kiden jar sa ho palum. Ti chap no mi. Thi mi chapa. Gol ham. A kibol lou si hi nang hoina ding na kibol chu. Ba che ka lam. Na hung phal le chu la, ka nuijat se. Chu sei, na tu ban kidot thing jou lou a, ipi ham kei sam tan lou nan sei kit. Che ha pit o. Ka ti che, ma pha no. Hoi, ana chi, nam di gol. Hoi. Ana mano, ana mano. Ko. Itiam khat. Masa brush thanga, brush thanga kama kei osa tabanga chu. Tabang khat chu gun lou le. Ka hete. Hiti bol de. Na kui thang kampi de. Na kui thang kampi a mat do de na. Le, na kui thang ti dan chu ana o biang. Na kui thang chu. Hita ha khai. Ana, ana. Ti chu hoi se le. Ti chu hoi se le. Ti chu le. Ti tin khal tat tin da. Na kui thang chu. Dam dam kam ti. Lang chu, lai chu, lai chu sin kam. Ai ta. Mo thai to. Hiche hi. An chet di ana. Ai ta ong, hiche sin tu to. Na lhung bui jong le. A khum. Hoilai chu tina kama ipi ti o di dan hi a. Hiche teni hi kikah thim thim a koi ana. Ku teni kikah hi inch 1 hi ana. Hitia hi lui kah ding. An lho pil le. Ana, ana. Inch khat, inch khat lang. Lin chu ma kho. Ana ma kho kho. Lin chu ta ba. Ale hin neo ni. Chomkhat, phanante, phanante, ali ne, ali ne, ama chu lin chu. Hichi hi. Chi hi, chi teni hin. Ana atu ding. Adang hi free ta. Hung jong, hung va tante. Kisial doh te. Oh no! Acha. Akithei na. Nang tan kol sim a keng chu. Na kithei na. A kung thang chu. Thon lou di ka ginchat chu. He, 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 na khut lang he. Ka kan cha bet na hi ta cha. Hung cha po po le. Na lu pa ri. Ka kan cha bet ta. Ba che hen la do ta. Wa hen a po kha lou bai me. Ui ya. Te to, na cha lou di chu. Pai. Den. Ma den chang to. Ba che na ju hi. Un nai lo mo. Ngai ta. Ba chen jong jou ta lou pi hi na sam hi. Iti. Che cha han ta. Che cha han ta. U he no. Bai ta sam chi hamo. Hita ha kiche lou le. Na che si jou ta hi la. Ha? Na che si hamo. Na kithip sa ken iti na che. Hita ha kiche lou le, che sau din na ti ho. Angai na mo hita sam kichep mo mo chu. Sam na tan them ka ti le. Hi nge, hi nge na ti lo. Hiti pia sam na tan. Koi ngai na lo a ta sam chi ram. Na che thei lou kei che sa de chu me. Kin ba ya thim nei nam ka tin. Uma pa to kilom lom a. Anan ba sam na ten thim am ti lou pi a. Na ten thei am na ti a chu ka ten hi chu la. Mu thim se su hi tang. Ken ban tan thei nem ka tin tu chun i lo dem hin ngai tu ta. Na peng peng hi o. Na sound gui kibot den te. Ipi ba sei sei jing ham. Mi boi lam helou hin. Audio bom hi vei ke de. Ka lu chunga ka sam hi nangni training bol na dem. Um chim chim o. Pathian to in ne. Tu mama chun beauty parlor khat hin hol hin ta ka i che lha vai ve lu chu. YouTube mang chun ve ta. Ven ta. Hin hol nget nge. Oh, i pen pen na kichepi na ve ta, ol mo he ta. Chawa khat um ta hi. Ngailun Beauty Salon, Tuibung. Hoi pen de. Chi pe pe te, tu maman. Chi te chu. A hoi, a hoi chu a tha hi ti va. Chin ta. Hey, in lam ti. Thamo. Iti hoi na kan ju i ba ya. Ya na kan di chu. Tuni na liu hin di chu nang ni. Kong lu thei diu ha. Oh, Pi Thongkam ko hung lut, hung lut. Sam tan ding khat kan pui. Mo na. Oh. Alu sam hi tan ha pi lou te. Siam pha de hi. Alu na chu to bo. Eh, Palu, koi na chese pi lou lou ham ahile, jana chu chan na neh ham le, na sam. Biren kani lei vat chu jeng hi. Oi, khat chu. Asam hi akhan dan kituh lou mong mong chu aneo a. Aneo lai di set na chu tua chom na lai ho chu na tol pa chung. Apenpi tai pi chu ama ahi. Na mit mo hin pi chu gamtin ngo hin tang. Oi. Na pa le pi an nom te. Product hi, hi pi na. Ka product hi tu pat a hi L'Oreal toh Igora a ka man u hi. Chuteni hi ipi jeh a ka man u ham tile, amani hi international brand ahi han tan na. Mun tina hoilai in kiche jongle salon jouse a hi L'Oreal toh Igora hi kimang hin. L'Oreal hile London a kon ahin na. Tua Igora hile Schwarzkopf company a kon ahin. Igora hi, product hi amin kibah bah hin achom chom in kikhen in, khat hi ammonia free na, khat hi with ammonia kiti in. Ammonia free pen hi manna ding hi tile, tua ahan lang thim na, ahan lang thim hon, ahile le asam kang ho hin, cho hin langa hi ammonia free hi aman nung bin. Tua with ammonia hile color hi ahat in na. Chulai hi chi color hi tua sam akang a eng na. Hichu a khun akiha man e. Ka het nan vang a bang pha hi in, ahin la na man hi. International level jeng hi ta hi. Kipam le jeng hi. Ha pana na pan diu hi. Ahile, liu le mel kisim na chula international level ahi tan. Lungthim se ho khu na sim phat thei vo ma? Lungthim se ho vang chu ka sim phat thei hi uva, mihem vang athin setsatna kisuhsel sel a um a hile, alunggel jong hoi jep tete chu. Thintho le kilimsah hin, tahsa le lungput asem hoi mong mong chu. Hichu, hichu. Nunga go nang se se ha, nupi u po jong hi kisem hoi jep ngai bu chu me. Tu masanga ka inlhang pa Dongmanei chu. Ka thin doh doh le, ajinu pol chi ji hui ti dai. Tua, Thangkholen nu khun. Ajipa pol chi ya khu. Lampi a kitu no, kihet mo sa ji chu. Kun ba, bong e to halu ba ti. Bong o. Kilim sim. Kilim sa. Yo hin. Nupa kihoi jop na, asim hoi mong mong chang. Hoi mong mong. Mailang sim na nama. Nge, nge. Mailang a hi ipi product na man ba ma? Gold facial ka nei uva, whitening, brightening facial uma na, herbal facial uma, fruit facial um. Ka hi nang hi function a dinga na chi got ham, ahilou le ipi dinga facial na got ham? Ai pe ti ho la ka sa na diu khat um na. Ka chi na diu chu. La. Ke khat got mong mong chu. Neo khat na ba nom na. Chuti le gold facial, brightening facial bol te a. Koi tabang Ngailun Beauty Salon visit bol nom nam uva le, Tuibung Sumkong Bazar mai Presbyterian houin lampi vei langa khu, signboard lai chu mu jing thei u hi. Hiche Ngailun Beauty Salon hi A product hoi keu hilouvin, amun jong akilemin, aman jong alhomin. A service jong ahoin ahi. Hijeh chun Ngailun Beauty Salon hi ana jon cheh uvinte.